A pawlpi a lam Topa hi, a kemcing Topa hi, a khangsak ding Topa hi cih gen nuam i hi a. Hih tawh kisai nungkal sung tawntung tuni ka sermon ding pen ka lungkhampih mahmah a, bang gen peuhmah ding ka hiam aw ci-in ah, gen sasa gen ni lo lah, ong lem lo, ahi zongin ah Pasian la hoihsa, ahi zongin ah lungngai, thu ngen thithe mai, khanglo zel, thu ngen zel Topa, kum thum nang ko thilthial teng makaih, bang gen ding ka hi vua ci-in ah ka lungsim khat ah, thawmhauna ci ding maw, tulai thupiangte ka ngaihsut ciang le i tenna gam le i ei dinmun le i minam dinmun khawng ka ngaihsut ciangin ah ka lungsim pen ong neu dek, thawmhau dek. Bang hang hiam cih leh tuma kum tam nai lo in ah hih biakinn pen nidang mi 20,000 khawng kikhopna hi in ah, tun a kikhawm ding om nawn lo ahih ciang council ten phusia hi ve hi. A sung tua dan hi, a pualam tua dan maw. In ah Australia pen hun khat lai Christian pen 90,000 val hi a, tu kum 20 sungin ah Christian pen 100 lakah 40 bek om ta hi maw. Kum 20 sunga dingin kiam kinawh mahmah hi. Bek loin hih Collins Street ah, khuapi ah, hun khat lai-in biakinn lian mahmah Presbyterian te ahi a, tun mihau khat inn suak ta hi. A kikhawm ding om nawn lo ahih cianga, i khua hi ei, hih mundang pan kong lak hi lo. Ei khua sung hi ei. Hih teng pan minute 40 khawng taisuk maw. Bek loin ah hun khat lai amau zong, amau minam tek na ultungsak uh, Sweden pan hih lai pemtaten Swedish Church cihna na nei uh. Germany pana ten hih tengah German Lutheran Church, Irish a pen Irish Catholic Church ahi zongin ah Wales ten ah Wales Presbyterian Church ahi zongin na na nei uh na. Amau minam tek mah, amau pau tek mah ultungsakin amau pau tek mah tawh na na kikhawm in ah, bek loin amau ei sang Mikangte bangin a minam uh zong nakpitakin it zaw i tam ka cihna pen amau tapong tek zong na nei uh hi, hih khuapi sungah maw. Amau minam khat a nasepna min simmawh leh nang bang ko minam simmawh ci a gang group a va kuan a, a manager te ho a that ngam om hi. En minam it lo i sak laitak. Ang kum 100 hong om khit uh ciang hihte pawl a kizuak khin hi ta hi. Amau pau tawh kikhawm ding om nawn lo. Tua dan hih dan i tenna khua ah thupiangte ka ngaihsut cianga, Topa ko thilthial, mi Sweden pan, Germany pan, Ireland pan, Scotland pan a tenga a minam a tung uh a, tuaten zong pawlpi na na nei uh a, a hiang tuate pawlpi tua muh ding om nawn lo hi leh ko khut kuak cia zong a pha lo. 2024 pan 25 kikalah Kawlgam mi, Kawlgam mi ka gen ma-in a pemta Australia in ah pemta 160,000 val lai-in Kawlgam mi 1,016 bek hong lau ahi ve. Tua hang a nungah Canberra a tawm pen 5,000 bek kum khatin hong lau un cih, a zumpi uh a parliament a ka va nget uh pen 100,000 val kum khat a kilakna ei pen, ei ka ci ciang ei mi bek hi lo, a Kawlgam bup pana 1,016 bek. Tua sungah sang naupang hi lai-ah a sailam siaute kihel hi lai. Kitawm mahmah thilthial hi unga Topa ko tu zawh kum 50 ciang bang ka ci zen uh tam cia. Lunglen khuangaihna, tua le dena biakinnte khawng ka muh ciang lunglen huaisa e, hun khat lai a dim a amau Pasian bia ding hi ven, ei dan ma. Hun khat lai a mi 10,000 val a kikhawm uh hi ven. Khang khat khit ciang a biakinn uh hawm dingin kumpiten siasak ding mun pam mai cia kuan thei, kuan mukhol ding tua. Tua lunglen huai mahmah. Tua hanga Topa ko bangci peuhmah ding. Ko sang nam tam zawte, ko sang kilungtuak zawte zong dingkip zo het lo a, ko bangci mawk ding. Zetna dan khatin a ka lungsimah Pasian la hong suah ma-in a, neu lai-a ka nute in a radio a hon theih zel la khat bang, Que sera, sera, whatever will be, will be, the future's not ours to see. Cih pen na thei kha uh hia? Que sera, sera aw. A la pen a, ka nu kiangah ka let ciang ka hau diam, ka mel hoih diam cih ka dot leh, ka nu in a, Que sera, sera aw. Mailam hun ding kuaman kithei lo, ahi ding ding hong hi ziau ding hi. Lungnuam in hong ci hi, ci in a. Topa, ka mailam hun ding uh ahi ding ding hi ziau ding ahi tam, cia ka pumphut to ding uh ahi tam, ci e ka lungsimah. Thu ngen. Ka khan a khuk din zel, thu ngen zel, pusuak zel. Tua bang kam laitak Lai Siangtho ka sim le Matthai a lian 16na Topa Jesu in ah Peter-te le nungzuipite kiangah, ken ka pawlpi ka lam ding hi maw. Kua pawlpi ci a leh ka pawlpi ci ei Topa Jesu in. Amah pawlpi hi a kuan lam ding ci a leh ken ci ei cianga. Tua mun ka sim ciang ka lungnop lua e. Ka lung hong nuam lua in ah ka khanlawh la ka lungsimah hong suak a, banga tua. Ka lungmuanna khat om, lau ken ka ta aw ci, ci-in ah maw hong hopih aw nem khat ka za. Ci la pen ka lungsim hong suak in ah, a no dan a lam a siam lo bek hi, a siam hi leng kei zaw a lam kei ding hi ing. Ang ka tutpha ka khut i dan pen ka lungmuanna khat om, bang hang hiam cih leh Cross Vision Church ahi zongin ah pawlpi khat peuhpeuh pen ei a hi lo a, nang le kei a hi lo a, i cit man, i siam man, i hat man, i kithu tuah zawh man, thu i gel siam man hi peuhmah lo a, hong hehpih a, ken tavuan ning a lam ding ci-a amah a kiciam, ken ka lam ding hi, kei pawlpi hi a ci Jesu a hi mawk ahih man lungmuan huai mahmah leuleu e maw. Tua ka lungmuanna khat om cih ka lungsim hong suak in ah, tua kei bek in ah tunai teng a na sasa ka hi a, tua hangin ah, tuni a pawlpi Topan lam ding hi cih gen sawm i hi a. Bang hanga lungdam kohna le a tuamtuam hong nei lo ka hiam cih leh lungdam kikoh ding mah hi. Kipatcil pan makai sem khempeuh bang zong, tua le volunteer khempeuh, worship makaite zongin ah Thursday sim mawtaw tai lo lianga, ahih kei leh nasep diu sem lo lianga, nitak tha bang suplawh lianga worship a ding kithawi cin uh a, Nipi ni ciang hong ding cin uh a, hong kihawm thawh hun zong tam mahmah lai ding a maw. Mi khempeuh nung na la telteu zong lungdampih lo lai ding. Ahi zonga phun lo ciak lo ai kuan den, makaite ahi zonga i siam mana makai sem ni a kici peuhmah lo. Pasian hong deih mana a sem, ahi zonga i cin lohna tampi om ding hi. Tua khempeuh, tua bang kawmkal ah i sep teitei pen lungdam lua hang. Topa hoihna tawh hih ciangtan a tung hi hang ci a, ei le ei zong thapiakna zong ka lungsim a nei nuam. Ahi zong tua lam i nak gen luat ciang, hih hoih hang ei, hih hoih hang ei, ei teng mahmah ci a, ei le ei a kibeng bang thei zel i cianga. Tuni tua lam hong nak gen nuam lo maw, self patting bang thei zel i cianga. Ahi zongin hih pawlpi, a pawlpi pen Topa in ah amah lam amah khansak ahih manin ah, tua tuni tua lam nak gen nuam hi hang a, Topa in ah a pawlpi hong kem semsem hen la, kum tampi ei ite kivuai khit ciang zong i thangkhek ding Topan mi kician, mi hoih, lungsim hoih, itna nei, amah a it, a pil a teite tampi hong khangkhiasak ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Na khat peuhpeuh anniversary khawng a om ciangin ah, mualsuang khawng i bawl ciang zong i min khawng kigelh nuam mahmah in ah, tuni hih Cross Vision Church kum 3 a cinna kuamah min gelh kei ni, Jesu min bek a gelh ding hi hang ei. Ia, denai Lai Siangtho simna, "I will build," ci-in ah, ken ka lam ding hi ci-in ah. A build kammal pen, a grammar pen ka lam toto ding hi cihna hi in ah. Khatvei lamin nusia ding ci lo a, ka lam toto ding ci-in ah. Tua bek hi loin ah Lai Siangtho a na sim uh leh, hih build cih, ken ka lam ding hi a cih kammal pen a thuk cih tak a thuk ahi a, bang hang hiam cih leh, pawlpi pen Efesa na sung na sim uh leh, Efesa lian 4 a lian 5 sim le uh cin, Khristian pawlpi pen Jesu pumpi ci ve maw, body of Christ, Jesu pumpi hi ci-in ah, tua zawh ciang Mangmuhna na sim uh leh Jesu mo, Jesu zi hi ci hi. Hih lai-ah ka lam ding ci a build kammal pen a Greek pau le a Hebrew pau in sim le uh cin, Adam pang pan, Adam pang pan a Evi kibawl hi a, Evi a kibawl ciang Adam in ah ka taksa, ka guh, my bone of bones, my flesh of flesh, ka taksa hi a, ka guh hi ci a, kei taksa tung pan kibawl kilam hi cih kammal pen zang ahi ve Topa Jesu in ah. Adam a dinga Evi mah banga Jesu a dingin a pawlpi hi. Jesu zi hi pawlpi pen. Tua hanga pawlpi sunga om Jesu pumpi ahih mawk man a sunga om nang le kei ahi zongin ah, siate, makaite zongin, pawlpi mi khempeuh ahi zongin ah, tuni a kong gen nop, na thukim loh a om le zong, midang pawlpi ahi zongin ah, a doctrine in a thukim loh le zong Lai Siangtho tawh kituak a kinial theih hi. Ahi zong kuamah a voko kha het lo dingin thang pe nuam i ngei maw? A hangin Jesu zi hi mawk ahih man nang muh lo takah tana Pasian in na na mu leh nang a thanemna bek mu hi mai thei. Mihing lam pan tuate peuhmah vantung a tun le tung lo ding om kei inteh kici thei e. Ahi zong Pasian muhna na tuam mahmah mai thei. A hangin a kibiakna milsak mahmah Farisaite kiang kizuakten vantung tungsan ding hi ci mawk ahih cianga ei khendan le Pasian khendan kibang lo e. Tangthu khat na zang ei uh tam, pasal khat vantung tung. A tun cianga a lamet loh teng na na om ahih cianga a venga vantung tung het lo dinga up teng na om ina. Min Pasian tokhop mai a phat ziahziah kim laitak pen tua tengin huapa muh cianga la zong sa thei nawn lo en hei hai uh. Amah zong tung to, tua teng aman zong en hei hai in lamdang sa lua. Topa, bang hang hua teng hia tung mawkmawk hiam? Tua la sak theih loh uh zong pen tung dinga kilawm lo la tung khau ciah la zong sa kha lo uh hiam a cih leh Pasian ina hi lo in amau tengin nang na tun lamdang sa lua a la sak uh zong a khawl liang hi na ci e. Ei kimuhdan thutuam, minung muhdan a thutuam, en mi muhdan thutuam, Pasian mi a muhdan thutuam ahih cianga mi a khong va kosak ding. Ahih kei leh siate, makaite, Jesu pumpi, Jesu sungah a kibang kha mi peuhmah, hotkhiatna a ngah mi peuhmah pen i kinial khak, i kithukim loh khak ni thutuam, kiko bawl, simmawh bawl khak ding pen lauhuai cihtak a lauhuai ahi ve. Sia Zem Pau Pu kum 70 hong cin, tu kum cingta, cing khin ahih man amah zong khangham kisa ta hi in cin, a gen ngam loh pawlkhat hangsan takin gen miatmiat ta hi na. Tunai a thugenna America na ngai kha uh tam, Elisha talkolh cia a simmawhte vompi na nekna a genna ah, nidang pastor, sangnaupangte pastor a sep lai, Tuiphum khawmpi ah amau zong a sima pai, thugen a vak kawikawi pen tua takah pawlpi khat a thugen dingah na kisam. Thugen dingah va pai leh Sia Pau Pu in a thugen khit ciang tua lai-in altar call bawl zel ahih cianga pastor sep lai-in a mai-ah mi sam, hotkhiatna sang nuamte sam zel pen tua pawlpite in thugen dingah sap khit uh pen a chairman pa in Pau Pu pen Baptist sia hi mah. Ahi zongin a ei Baptist ten altar call bawl lo, Tuiphum ten a mai-a sapna bawl lo i hih man Pau Pu thu gensak lo ding ci ziau. Amah pen tua pawlpi a thunei pen ahih cianga a dangten bangmah gen ngam lo, Sia Pau Pu in tua zan thu gen lo. Ina a upa dangte va pai in Sia Pau Pu kiangah telsiam in maw, amah hih pawlpi ah kithuneisak pen gige in nang bek hi lo, sia ahi zongin a makai dang khempeuh a el ni loh khat hi. El loh mahmah nei lo hi. Telsiam in maw va ci. Pa Pau Pu in tua zan hun zang lo. Tua kum mah a tua pa pen a inn a nang lem lai, Shillong ah, Meghalaya hi. A inn a nang lem lai pen huih nungin a tungah langva pen kiasuk in a pumpi a langah tanin si ahi ve. A pawlpi sunga omte bangzah ta in a thanem zong a koih Jesu ahih man a lam ding, a cing ding Jesu ahih man ei tawh kisai lo hi maw? Den ciang a pawlpi koko laitak a Jesu ko banga Jesu in a ngaihsut khak a, Paulu kiangah amah Khristiante bawlsia kisak laitak vantung pan awging penin bang hang kei hong bawlsia na hiam ci ahih ciang, nang na muhdah pian khat na koko laitak Jesu na nei taktak hi kha giugiau le a thanem mahmah hang Jesu in amah ko bangin ngaihsun kha leh nuam het lo thei ahih man. A pawlpi amah ahi a, a lam ding amah, a kem ding amah ahih man tua zahtak siam in ah tua mit tawh a kuamah khempeuh Cross Vision Church ah thanem na sak pen zong Jesu in sihpih ta ka sak hi a, gup ta ka sak hi a maw? Nang tawh zia le tong kituak lo pen zong ka Topa na it hi mawk hi a, a ci ngam, a ci thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Kei pawlpi hi, ken ka lam ding hi ci-in ah bek lo in ah, the gates of hell cannot prevail against what he is building. Sihna ci-in ah ei Lai Siangtho ah i hang Jesu gen pen, sihna mun ah i kile hell in ah nang zo lo ding hi ci ei ve. Hell in nawk dingin, ahi zongin ah a nawk zenzen hang zo lo ding hi, bang hang hiam cih leh a kem ding Jesu ahih cianga ci. Tua ahih man Topa pawlpi ahi zo tawntung a, Jesu a kilamsak zo tawntung dingin ah Cross Vision Church te Topa in thupha hong pia hen aw. Nang le kei hi lo, i Topa hi a pawlpi a nei le a lam ding. Bek lo in ah, den a Sawltak a lian 2 neu 47na, Topa in ah amau teng om khawm uh a, ki-it uh a, ankuang um khawm uh a, khomun ne khawm, sawltakte thugen ngai khawm, thu ngen khawm uh a, Topa in piangthak mi pawlpi sungah behlap hi ci. A behlap kua leh? Topa ei. Nang le kei mi zawlzawh man hi lo ei ve. Topa thupha tawh ei zawlzawh man a hih pawlpi a mi kibehlap ding hi leh a kamsiam a minthang lo lo ei ve ei pawl. A kei a pan. Kei zong kamsiam lo. No zong siam lo tuan lo. I pawlpi hong khangsak i Topa ei ve, ei hang hi kiuhkeuh lo ei ve. Tua ahih man Topa in minthanna ngah ta hen maw. Kua teng in ah mizol in ah phone set khawng na na bawl ngei vua leh, Topa thupha tawh bawl kha nai lo kei ve. Topa in hong puak hi ei, kisa masakte, ei tawh kithuah ding a deihte, amah a biakhawm ding a deihte maw, a Lai Siangtho kisut i ngaihpih khop ding a deihte, i haksat i nop ni-a i kithuahpih ding a Topa in pha a sakte hong puak hi lel e. Tua Topa in hong puak lo a om a, ei zawlzawh thu khawng hong lut a om leh lauhuai zaw ding ei ve tua pen. Ahi hang Topa in hong puak ahih leh a behlap Topa hi. Bangzah ta in a thanem zong un i it ding hi maw. Ei ta vuan tua hi. Hotkhiatna thu i genpih ding, nungzuihna thu i genpih ding ei ta vuan hi. A lam Topa hi a, a khangsak, a kem. The Lord added ci a, Topa in khangsak hi, nisimin kem hi. A Kha Siangtho tungtawnin tun zong khangsak a, a kem Topa hi. Topa mah a liansak bel den, a pawlpi Topa in i vekin hong hisak ta hen. Tua zawh ciang Topa in bang dan a lam hiam? Pawlpi church i cih, ecclesia cih bel nunglam teng nak sut lo khin hi ciang gengen nawn lo ka hi a. Topa in a sapkhiat, exit, ex, a sapkhiat, a tuam ding a, a tuam a kikhawlkhawm ding a sapkhiat, Thuciam Lui lai-ah zong pawlpi cih kammal na na om khin hi. Ahi zongin a Topa in Thuciam Lui-ah zong amah pawlte a lamtohna ah a mizatte en leucin a thahat kisa mahmahte na zang lo lehbung ahi ve. A lawp mahmah, ken hih zo ning ei a cite tata Topa na na zang lo ve, a lamdang mahmah. Aaron khawng kimuang mahmah, Miriam khawng kimuang mahmah, Mosi hawmthaw mahmah uh, Pasian in Mosi a zat dan na zang tuan het lo ve, a lamdang mahmah pen. A Mosi zatpa pen maw, a hun lai-a hawmthaw na mah uh e. Ei leng zong kihawmthaw mai thei, bang hang? Tualthat hi. Egypt gamah tualthat hi, lungtom hi, lungtom ahih man kidek zo lo, mi that hi. A nungah Makan in simmawh ding uh leh simmawh huai mah ding hi Mosi. Pasian mizatte na na en giugiau leucin, Gideon e leh, kei bangmah ka hi lo pi a cite pawl hi. Mosi a pen kimuang lua in mi bang va that kha in, hihkhial lua ciang kimuang nawn lo dildel zo. Pasian a sap ciang paulap hau kei. Gideon ciang a la kei cing kei lua ing a ci pawl maw. David e leh a innkuan sungah zong a kiphawk kha lo. Phawk kha lo lua kisa, na ta teng hong kaikhawm o a ci a, pasak lo ei ve a pan. A pan ta a zong sim pha men lo ei, tam cih nop huai ei. Maw, sathau a kinilh ding a, gamlakah tuucing a, a tuucingte pen a thupi lua na sak uh leh, a thupi a sak teng uh galkap a omsak un ah, vompite in zong na na mal pakpak leh zong a pammaih lo zaw deuh pen ei ve David pen a innkuan uh a ding a. Ang Pasian in va teel. Rahab e leh Kanaan mi hi, milim bia hi, kizuak, beh lo kizuakna buk nei hi lai. Pimp i cihte ve maw tu hun hi leh, PIMP. Ang Topan a minamte gualzawhna piak nading a zang hi ve aw. Ruth e leh Moab mite hi maw, siang lo a ci uh ei ve maw le, Israel ten. Lot le a tanute suan le khakte hi. Moabte pen a pa tawh lumkhawm lawmlawm ate suan le khakte ci simmawh mahmah Israel ten. Ahi hang Israel te kumpi minthang pen bek lo, Topa Jesu pian nading khanggui a Topa na na zang mawk hi ve aw. Aw, i leitung mit tawh mi etkhak ding a lauhuai dan. Topan a teelte tuam ei ve. Amos te, Jeremiah te gen leng sau luat ding ahih ciang maw. Ban a pai mai ni na. Ordinary names, extraordinary grace kong ci a. Bangmah hi lo ahi zong Topa hehpihna lianpi tang uh ahih ciang Topan na zang e. Hiah nga manman teng, siah dong teng peuh, pilak kisa Farisaite khawng na teel het lo. Sawltak Paul bang tu hun hi leh maw, Sawltak Paul pen i gengen sa hi, terrorist ahi ve, tua ISIS i cihte dan ahi ve, Khristiante that nuamte hi ve. Lipkhap huai mahmah ding hi. Ang Pasian in teel ziau. Samaria numeinu pasal bangzah vei nei ah, Topan hun a sak ciang hotkhiatna va pia ziau e. Thuciam Thak a numei evangelist masa pen kici hi ve, Samaria numeinu. A khua sungah tai a lungdamna thu va tangko hi ven. Jesu en uh ci ei cianga. Maw. Pasian mizatte na na en gige dih uh. Edward Kimball kicipa na thei ngei uh hia? Tua kong gen ding, tuni a ka gen nop phadeuhte laka khat in na na ngai vua maw, hehpihna tawh. En maw, hih gen masa zezen ning. En hiah a pulpit ah, hih lai-a dingto lasate maw, thugente maw, ahih kei leh min kithei deuh teng thupi kisa hi ve maw. Ang Pasian ciaptehna tuam ngeingei ding ahi ve. Edward Kimball na thei ngei uh hia? Za ngei lo uh hi ve maw. Bang hang za mah ding, minthang lo lo ahih cianga. Ahi hang D.L. Moody te nipi sang siapa hi, amah thugenna a sang, a nipi sang thugenna D.L. Moody piangthak hi, D.L. Moody bel za ci aw. Ahi hang Pasian muhna maw, Moody tua zah a zat theih nadingin ah, a pianthak nadingah a zatpa pen Moody zahzah thupi ding ahi. Nipi sang siate, na nasep uh neu lo hi ei aw. Tawntung a ding manpha hi. William Carey bel za ngei hang mawte. Ok, min pawlkhat. Ananias, Damascus khuami Ananias min za ngei teng. Kua le Ananias? Ha? Kamsangpa maw? Sawltak Paul a mit a kihon nadinga Pasian a sawlpa hi ve maw? Ananias bel za ngei ci aw. En Paul, John, Peter cihte za mun mahmah hi ve maw? Ok. Sawltak 12 min teng min a lot ngah i om hia i lakah? A minthang deuh teng thei hi ve. A minthang lo lo. Ha? Thei lo mai thei ve maw? Peter bel thei. John bel thei. Paul lu bang 12 te sa kha. Tua hang a Lai Siangtho ah maw, a thupi mahmah, Pasian muhna thupi mahmah, a laibu a heltak a sak liang, ahi hang leitungin i phawk khak nawn lo. Leitungin ei hong phawk nawn kei zong Pasian hong phawk ding hi cih nopna tawh. Epaphras kici na thei ngei uh hia? Epaphras thei ngei lo maw? Kolose pawlpi panpa e. Maw? Laodicea pawlpi, Hierapolis pawlpi cihte a panpa, Sawltak Paul in Kolose lian 1 a neu 4 ah, ko a ding thu hong ngetsak tawntung a cihpa hi ve. Maw? Always wrestling in prayer, ko a ding Pasian tawh thungetna kibuan tawntung, Epaphras ci e. Pasian in a Lai Siangtho a heltaksa e. En awlmawh kha khol lo hi ve tuate pawl. Hih pulpit a dingding kei mah ni teh, mi khempeuh nong thei kei mah in teh. Hang Pasian a dinga nasep khat pen Topan mangngilh ding na sak le mangngilh dek lo ding hi. Epaphras thunget nangawn, Sawltak Paul te ding thunget nangawn, ciamteh tiltel ahih leh Pasian in vantungah i khitui nangawn thawl sungah khol ing a ci pan a nak ciapteh ding dan. Maw? Behind the scene a na nasep pen maw? Topan thupi sa mahmah hi. Topan neu muh dek lo hi. Onesiphorus na thei ngei uh hia leh, a min zong lawhak bualbual ei maw? Ken a kiang ua tek na le, na en pak uh la, Onesiphorus na kici ek di vua leh. Onesiphorus i thei ngei hia? Timothy nihna lian 1 sim leu cin, Sawltak Paul Rome ah thong a kiat lai-a, mi khempeuh a taisan lai-a, koi thong pen a kia hiam ci-a va zongkhia, a zumpih lo, kei hong zumpih lo pa hi ci-a Paul in. Pasian in a min heltakna na sa hi ve aw. Aw, pawlte dana, tulai pau le sele hi kei e. Celebrity hi kei e, pawlte dana mi minthang hi kei e. Peter te dan mi minthang hi kei e. Ang Pasian muhna ah ka mipa a zumpih lo cia Topan ciapteh taksa hi ve. Bangzah tan i minthang ut a i hau nuam zongah i veka hi lo pelmawh ding hi ve. A tua dingte a bang dan hiam ken zong thei tuan keng, Pasian a utte minthangsak, a utte hausak hi. Tua ka cihna pen ko sumbawl tampi zin do ngei hi uh. A vek uh ong mian deuh lo ei ve. Calcutta suang vokhe tek uh hi, ong ciah kik uh ciang a zawng ang ciah om a, a hau ang ciah om se hi ve. Kibang lo hi. Maw, Lai Siangtho kisin khawm tektek, sangkah khawm, master zo khawm tektek, thugen ding zia zong hong hilh a kibang tektek, mi na phawk nawn lo om a, mi na phawk om deuh se hi, bang dana ken zong tel lo kei ve. Kei bang lamdang ka sak zel pen, kei sang Lai Siangtho siam ka sak zawk, thugen zong siam ka sak zawk pawlkhat pen min thei het lo ai cia ken lamdang sa. Ahi hang i thunget ahi zong, Pasian mite i itna ahi zong, Pasian in mangngilh lo ei ve. Ciapteh taksa hi ei maw. Tarsias i thei ngei hia? Hi bel ciapteh teitei ding. Tarsias, kua tengin Rom laikhak Thuciam Thak sungah nuamsa pen, hoihsa pen? Roma laikhak, Rom Lai Siangtho. Rom hoih a sa pen om lo maw ei sungah? Hong lik vo, okay. Hi cin gen, kua tengin Roma lian 8 hoih sa pen, ci ven ni. Roma lian 8 pen mi khempeuh favorite ahi cianga. Sawltak Paul in Rom laikhak pen maw, a gelh hi lo ei ve. Amah sikkol kibulh ahi cianga, aman gelh thei lo. Genin Tarsias kicipa in ah a gelhkhiatsak ei ve. Tua hanga Roma lian 6, a lian 16, a neu 22 sim le uh cin, kei Tarsias in hih laikhak kong gelhkhiatsak hi ci ei ve. Aw, en amah mangngilh ta hiang, Pasian in a mangngilh loh ding dan. Rom i simsim ah maw, a thu sawltak Paul a, a hiang a khut lam pen Tarsias a hi ve. Pasian kammal khut lam dinga Pasian in zang. Ang mihing in mangngilh ei ve mah. Ang a nungta Pasian mangngilh lo ding ei ve. Ban gen suk lai ni, Jason, Mangte min ah tam mahmah, Jason i thei kha hia, Jason of Thessalonica. Thessalonica, Sawltak a lian 17 ah, Jason i thei hia? Sawltak Paul mihonte na thah sawm lai, kei ung man zo ung a va ci pa e. Gen phapha ni, en phawk lo, mate. Ang Pasian in phawk ei ve. Epaphroditus e le i thei hia? Sawltak Paul kiangah pawlpite i love gift a letsong uh puak ding a pai a, a sihlawh dektak pa e. Barnabas cousin sanggam John Mark i nu Mary thei hia leh? Kua tengin thei? Ei Mary thei pen bel Nu Lian Sen in tu nu Mary a cih pen hi na. En tua thei tek, Mary, Topa Jesu khephung a tu pen thei tek maw? Ai hang Jerusalem a biakinn masa penpen dinga a inn a zangsak John Mark i nu Mary ei ve. Pasian in a nak ciapteh ding dan en phawk kha nawn lo. Rhoda e lei thei hia? Lydia thei hang e mate. Phoebe thei hang e mate. Martha thei hang e maw? Rhoda e le na na thei kha kekkek uh hia? Rhoda thei teng. Thei lo i ve maw? A yang Sawltak a lian 12 neu 13 pan 16 sim le hang maw? Peter thawnginn pan hong paikhiat a, i thungetna Pasian hong dawng ei, Peter aw na zau hi a ci masa penpen nu Pasian tawh kinaih mahmah nu e. Eng en phawk nawn lo. Guai, Lai Siangtho i limsim mah hia? Ai kei le mi minthangte thugen teng peuh khong Lai Siangtho san i lo hia le? Detail takin i sim hia maw? Gaius bek i thei hia le? Maw, Gaius. Khristian tampite zintuna a inn a kikhopna a bawlsak tawntung Gaius hi. Cross Vision Church kum 3 i zat laitak na thungetna hanga Pasian in a pawlpi kum 3 paisak hi mai thei. Ken hong phawk lo mai thei. Midangte in hong phawk lo mai thei. Nang gimpipi a zanhak lianga i pawlpi sungah cimawh khat na vawdelhna hanga i pawlpi tua tungtawna Pasian kum thum kem hi mai thei. Ken phawk lo mai thei. Midang in phawk lo mai thei. Nang mi tawh kisiat lawh lianga i pawlpi a dinga hanciam, ken hong phawk kha lo mai thei. Midang in hong phawk lo mai thei. Ahi hang Pasian in hong phawk hi maw? Mihing phawk kisam kei hang Pasian hong phawk ding thupi hi. Hong phawk ding pen in hong phawk peuh leh, tawntung hi ta leh, leitung hi ta leh, a thupha i kisap pen amah tung pan bek hi, mihing tung pan hi kei maw? Tua hi mawk leh Jesu in a pawlpi lama kemcing ahih leh ei tavuan bang ahi dinga, dena Kolose a lian 3 i simna nungkala i silh, i gen, i silh ci zenzen. Jesu puan bangin silh ni i cih dena i simna munah lungduaina tawh, nang tungah hong khialte maisak pahpahna tawh, itna tawh, khat le khat tungah ki-el lo a kicitna tawh, kitot uk lohna tawh, ki-it mahmah peuhin, lungduai mahmah peuhin, kitot kisel uk lo in ah, i kha le songtek zang leng maw, Topa in a pawlpi na lamlam ding hi ziau. A pawlpi lam hen lam hen cia zong i buai luat kul lo. I pawlpi a ding hanciam ni zong cih luat kul lo. Ei kha le songtek zangin Jesu zia tek a lungduaina, itna a neihna, mimawh nei, mimawhte a itna i zongin ah gah khia tek lel leng Topan ei mun tek ang zang ding a pawlpi lam ding hi lel ei. Vision hau lua, gel hau lua in gah lo i cianga, i zia i tongin lakkhia lo i cianga gah thei lo i ve. Ang dena i Lai Siangtho simna munah zia thak ahi, Jesu zia na zang ta un, nungkala i simna munah Jesu puan na na silh ta un a cih maw? Mimawhte a it dan en unla, a kihoihsakte a muh dan en unla, a muh dah dan. Tua banga mi it dinga hong sam, a lungduai ding, ki-el kitot kisel a ut lo dinga hong sam, itna tawh pumkhat dinga hong sam. Tua teng na na buaipih peuh lel leng, tua le letsong hong piak le zangkhia ziahziah lel leng, ka siang gena kei Pasian in ah thungetna zong gen khin ing in ah, i numei, i nupite a thungen ngente pawlkhat Pasian in cidamsak theihna letsong khong piaksak le ut kei ve. Ka ut takpi ei, ka ciamnuai ka gen lo. Kisam hi ve, cina mun mahmah hi ve Melbourne ah. Khuahun hoih loh teng tawh na si den kei ve, kum khuatawn a hi vek a, hay fever hi den kei maw? Tuate pawl khong thu ngetsak a dam ziauziau, nipi ni sim khong thu a ngetsak thei ding khong Topan hong pia mai leh ut huai e. Letsong tuamtuam Pasian hong pia le maw, hong zangkhia ziahziah leu cin, a nak nop ding dan. Ei tavuan pen Jesu zia, a kiniamkhiatna, a lungduaina, itna, neihna, a citna, tuate a lakkhia ding hi hang a, tua teng i lakkhiat ciang Topan a pawlpi ei tungtawnin amah mah in lam dinga kem ding hi. Tua hanga i kisak theih, i kiselh nading Topa Jesu bek hi. Amah mah in tavuan hong la ding hi. I zawh nadingin ah kuaman Cross Vision Church ei hatna tawh lam lo hi hang. Pasian lam hi. Na kiang ua tek na na en dih uh le nungkala dan in ah, nungkala i gen na phawk lai uh hia? Na kianga tu pen thanemna nei lo hi peuhmah lo, na it mana thanemna mu lo hi teh. It nawn kei peuhmah le cin a thanemna gual suk zo ding hi teh i ci ve maw? Tua hang a Lai Siangtho in ki-itna bulphuh un a ci. A taktak a maw, Pasian in a lam lo hi le maw, nupa nangawn, unau nangawn, laigui zom nangawn, ngai ho hehpihna tawh, laigui zom nangawn, inn beu khat kitua kisia thei minam i ve ei. Maw, daigamgi them a kek nangawn a tual kithat ngam, a kihamsiat ngam minam i ve. I khankhiatna pawlpi kibang lo. Pawlkhat Baptist, pawlkhat Baptist lo, pawlkhat a tuamtuam paikhawm a, kum thum Pasian i biak khop theih, nang le kei hang i sak zenzen le a kikhem i ve. Pasian hang ei ve. Topa in a pawlpi a lam man hi maw? Topa in a pawlpi a lam man hi. Ei hanciam zaw, ei makaih siam man, ei mi awlmawh zawh man i sak khak leh a kikhem hi hang, Topa hang hi. Tua hang, don't graduate from dependence. Topa tung kingakna, ko hih thei lo ding, Topa nang tung bek ah hong kinga ing cihna pan en boih la thei lo hi ve. Hehpihna tawh Pasian tung pan boih na la pahpah kei un maw. Topa tung kingakna tawh kisai ah en boih la thei lo, graduate ngei lo ding. Vantung i tun ma dong Topa tungah nang na kep kei leh hih pawlpi, ka innsung nangawn nang na kep kei leh kip lo ding a, hih miaimuai teng nang na kep kei leh Topa bangci mawk ding maw? Siaten ka tuau pawlkhat tampi nong theihpih lo na hi vua. Upate zong i tonpih ngam lo innkuan inn mun pawlkhat om ahi a. Mi nupa kisiatna upate i zaksak ngam lo, sia hih man bekah i zak pawlkhat om ahi a. A banbanin innkuan khempeuh buaina tek gen ding ci leng khat ta nei om ding hi. Tua teng khempeuh mun khat ah hong kholkhawm a, tu dong hong omkhawmsak Pasian a hoih dan. Pasian a hoih dan. Tua hangah Topa tung kingakna pen maw, graduate ngei lo ding hi a ngei maw. Keep putting on Christ, not a resume. I lawhcinnate, i bangte puansilh in silh kei ni, Jesu mah silh ni na. Jesu zia le tong i itna neihna, a lungduainate mah silhsilh leng. A lina ah, aman a pawlpi hong khangsak dingin a lamen ni maw. Mi behlap Topa ahih man, Topa in hong behlap lai dingin a lamen ni. Guai, Topa tungah i kingak kei le maw, dena Mangkangte bang ding hi ve. Khang nih khang thum a dena Mangkangte bang ding hi ve. Bek lo a khang masa, khang ei khit a hong pai dingte mortgage tampi nutsiat ding hi lai ve. An Topa nong ompih peuh le a mi hong behlap le Topa ding a haksa om kei maw. Late 115, tang 1-na. Non nobis Domine, Latin pau in ci na. Ko tungah hi lo, kote tungah hi lo, Topa. Nang tung bekah minthanna, vangliatna, pahtawina om ta hen. Not unto us, O Lord, not unto us, but unto you be the glory. Nang tung bekah minthanna, vangliatna, pahtawina om ta hen. Ko tungah hi lo, ci a. Jerusalem ah pawi zang dingah a pai ciang uh a hih la sa uh ahi ve. Jerusalem biakinnpi a tuntoh ding uh ciang, kote tungah hi lo, nang tung bekah minthanna, pahtawina teng om hen, ci a. Lampi dung tengah Judah mite in sato uh a, tuni in ah ei tungah hi kei hen la, ei thilthial hong kaikhawm hong zang Pasian in minthanna, pahtawina teng tang hen la, kum thum hong galkaipih Pasian in kum tampi hong taipih lai ding ahih manin tua Pasian in minthanna teng tang ta hen. Lungdam mahmah ei, Topa thupha.